Hallo, hallo, lawmte, vekpi in ah damkim zel hia? Tuni in ah August kha 27 ni in ah Thulaigil YouTube channel panin ah leitung thuthang breaking news tuamtuam gennate zomto kik zel ni in ah, in tuteng i video bawl loh kal khat bang hong sawt to cih ding hi in ah, in i video bawl lohna a hang a thei khat le nih zong om ni in ah, in ahi zongin ah video bawl lohna a hang a thei lo pawlkhatte in ah, Sia aw, bang hun ciangin ah video hong upload zo ding na hiam ci zongin ah comment khat le nih hong hat tangtangte tungah zong hong thum suk nuam ing in ah, a masa in ah tuni ciang like, comment, share, subscribe cihte tawh thang pia a hong view sak, hong hawhsak tangtang a kuamah tek tungah nakpi takin ah lungdam mahmah ing. Tu sung teng video kong bawl zawh lohna a hang a thei khat le nih i om zongin ah, a thei lo khat le nih a dingin ah kei personal vai hi mah leh themkhat hong kipulak suk mai ning in ah, in nungkal suak in cin, in tu kha ni 20 ni in ah ka omna Kawlpi ah sun in ah nasem in ah kuan zel cih bangin ah, in ka nasepna inn dawn, inn that nih dawn panin ah lamet lohpi in ah kamsiatna tawh kia in ah, in tua mun ah kamsia kampha suak in ah, in kei a dingin ah ka veilam ka liangguh tang li pen na tat ta ning in ah, ahi zongin ah kamphatna tawh ka kiat zawh nai khat a kai ma in ah, sikhan zato na tung pai in ah, in kamphatna tawh a kal khat dektak bang hong cin to, hong sawt to khit ciangin ah, in zato ah zong zan nih zan thum lup khit ciangin ah, hih bang danin ah a nate zong hong nuam tuam to, kei zong themcik khat zong tha nei taktak nai het lo hi mah leng, ka tha pen nidang zen ah a om nai loh hangin ah themcik khat follower fante hong it mahmah, hong ngai mahmah ka hih manin ah, video bawl loh zong hong sawt to kawm ahih manin ah, hih bang danin ah ngap zahzah in ah video tomno, thu le la tuamtuam gen dingin ah hong kithawi kik hi ing cih a masa in ah a beisa kal khat sung ka man didena tawh kisai a tomkim in ah thu le la tuamtuam i gen ma in ah, a tomkim in ah hih teng hong gen suk pak hi ning in ah, in tuni August kha 27 ni in ah leitung thuthang breaking news i gen ding in ahih leh, in leitung ah nisuah nitumna leitung gamlai zang ah kido kikapna a ni ni in ah khawl tuan lo, kilemna om in teh ci in ah a tamzaw in ah kilunglut kingaihsun hi mah leh, leitung ah daihna kilemna om ding sangin ah a thuk zaw a khauh pai zaw ah tuni ciangciang kalsuan tawntung cih bangin ah tuma kum 5 kum 6 lai pan Ukraine le Russia buaina tu dong veng nai lo cih bang, tua pan kipan Middle East kuam buaina, nisuah nitumna tuni ciang gal le sat sa a veng nai lo cih ding hi in ah, in tuni i gen ding thu le la tuamtuam in ahih leh a masa in ah Ukraine le Russia buaina hangin ah Ukraine lam ah America cihte le NATO ahi zongin EU gam tuamtuamte in ah Ukraine zaza a dinpihna a lahkhiatna hangin ah Russia te zong nakpi takin ah heh mahmah in ah, Russia te in ah NATO gam do sawm, kap sawm, nuai sawm hi cih tawh kisai, Russia in ah NATO a do sawm, a kap sawmna tawh kisai in ah America te CIA makaipipa CIA kipawlna panin a lian penpen pa, Russia khuapi Moscow a hawhna tawh kisai tawm khat genna nei suk ni in ah, hih thu le la piangin ah bang mun panin ah hong kipan hiam cih leh, a masa in ah UK gam makai hong kilaih in ah, July kha ni 20 ni pawl in ah UK gam makai hong kilaih hi. Tua UK gam makai pa in ah, a thu masa a, a pulak a masa penpen ahih leh, i zu gambup in ah a thuak lah mahmah Ukraine le Russia buaina khauh takin ah genkhiatna tangkona hong nei khia in ah, tua in bang hiam cih leh, i zu kipawlna ahi ta leh, UK ahi ta leh, zaza Ukraine tawh ka dingkhawm uh hi ci-in ah khauh takin ah genkhiatna pulakna hong nei khia hi. Bek tham lo in ah, tua zawh a sawt lo a kipanin ah Ukraine te in ah zong Russia gam nasia takin ah nisim naisim phel in ah drone 400-500 panin ah 1000, ahih kei leh 1500 cih bang danin ah Russia khuapi, ahih kei leh Russia i mun thupi, nisuah nitumna a ututna deihdeihna nisim phel in ah nuai, Russia te in ah zong Ukraine te khuapi nuai cih bang kithuk ngekngek in ah, nisim in ah drone a tawm pen 500 600 pan a tungsiah tawh Ukraine le Russia kido kikapna pen hong khauh pai mahmah hi. Tua zawh sawt lo in ah, Britain ci-in ah England te i thaui thautang cruise missile a kici tuamtuamte mah zangin ah, Ukraine in ah Russia gam hong do cih bang bek tham lo in ah, Ukraine te kisap galvan, cruise missile tuamtuam cihte pen Ukraine ah zaza kong support ding uh hi ci-in ah khauh takin ah genkhiatna hong nei. Tu kal sung mahmah in ah, UK gam makai thak pa in ah, UK gam makai thak a hong pian zawh a khualzin masak penpenna in ahih leh Ukraine khuapi, Ukraine gam ah hong zin in ah, tua mun ah Ukraine kumpipa tawh nakpi takin ah huhna panpihna, a dinkhopna cih tak i pan hi ta leh, NATO makai hunpi khat tawh hi ta leh, EU gam makai teng tawh a vekpi in ah, Ukraine khuapi ah kimuhkhopna ci ding maw, thu kikupna nakpi takin ah pawi lianpi hong kham hi. Tua mun ah Germany le France te kumpipa, amau kudai ngiat in ah hong pai lo in ah Zoom meeting panin ah hong kah hi. Hih bang teng tawh nakpi takin ah, Kyiv khuapi ah pawi lianpi ci ding maw, belpawl teng kimuhkhopna hong neih khit ciangin ah Russia lam panin ah zong hong heh mahmah, hong thangpai mahmah in ah, Russia te in ah Ukraine le Russia buai zawh ci-in ah, NATO kipawlna khawng zong tawnna vauna nei zel. Ukraine gam na huhna panpih uh a leh thauvui thautang tua namte na piak uh a leh nuclear zang ding ci-in ah Putin in ah nih vei thum vei bang, genna tawnna nei zelzel hi mah leh tuni ciang, zang lo cih bang hi in ah, ahi zongin ah tu lam diakdiak ci-in ah nungkum le tukum a kipanin ah hih NATO kipawlna gam sung a lut, nidangin ah Russia Soviet gam khat sungah a ding ngei ahi, Soviet gam a kitap khit ciangin ah suahtakna ngah in ah NATO kipawlna sung a lut ahi, Baltic tuipi i a nuai lam teng, Estonia cihte, Latvia cihte, Lithuania cihte a gam uh pen neu mahmah in ah Russia gam tawh a na kizom linlian hi in ah, tua teng pen Putin in ah a deih kik maw, ahih kei leh NATO kipawlna a tawnna vauna maw cih kithei lo. Tua teng pen khatvei le drone tuamtuam cih khawng na kisak kiaukiau in ah tu sung teng zong hih bang danin ah tawnna vauna a kiatsak kiaukiauna hangin ah, hih a gam sunga gam makaite ta leh, NATO makaite ta leh nakpi takin ah, warning hong pia cih bang a diakin ah hih bang dana, Russia te in ah hih Baltic gam tuamtuam, Estonia cihte gam sung khawngah a drone cihte hong kiatsakna a deihna hangin a diakin ah tu sung teng UK gam makaipa in ah, Ukraine tawh zaza ka ding uh hi ci zui in ah Ukraine gam i a kisap mahmah thauvui thautang huhna tampi a piakna hangin ah dan a piakna, dan a tatna hi ci-in ah a genkhia zong om cih bang hi in ah, in bang le bang hi leh tu lian laitak dinmun in ahih leh America te hi thukan panin a lian penpen CIA makaipipa zan in ah Russia khuapi Moscow ah hih Russia te in ah Estonia cihte khong a nawngkaisak zelzelna warning khauh takin na pia cih bang pawlkhat te in ah a genna ah Russia in ah nuclear thautang khong tawh Ukraine ahih kei leh NATO kipawlnate a do ding, a nuai ding in ah kidawi hi cih bang danin a gen zong om cih bang danin ah, in tu laitakin ah NATO kipawlna le Russia nakpi takin ah kitawn kivauna a neih laitak hi in ah, pawlkhatte in ah bel bangmah lauhna ding om kei ci-in ah a gen zong om, a diakin ah Donald Trump bangin ah media pawlkhatte dotna tawh kisai bangmah launa ding om lo hi ci-in ah Donald Trump in ah dawnna nei. Ahi zongin ah nainganyi siam tampi takin ah in a zenzen in ah hih Russia in ah hih Baltic gam neu tuamtuamte hong dong kap a leh galpi thumna hong kipan thei ding hi ci-in ah a genkhia a mukhia zong om in bangmah lauhuai het lo ding hi ci-a a mu zong, ahi zongin ah lauhuai mahmah ding hi ci-a a mu zong om cih bang. Tuma kum 5 lai Ukraine le Russia hong kido, hong kikap ma deuh in ah Russia te in ah Ukraine gamgi tengah thauvui thautang galvan kithawi in ah Ukraine do dingin ah hong kithawi hi. Tu laitakin ah America te in ah Ukraine hi ta leh leitung buppi theih dingin ah genkhiatna, tangkona, warning piakna nei hi. Ahi zongin ah leitung bup ah a tamzaw in ah um zo lo in ah tu hun tu laitak dihdih in ah kido kikapna hih bang dan gal lianpi kuaman nei het lo ding hi, a tawnna a vauna bek hi ding hi ci-in ah kigen hi mah leh Russia te in ah 22 kum in ah do takpi kap takpi hi. Tua hi in ah i gen nopna ah tu hun in ah hih bang dan kido kikapna a tenga sim a misihna piang het lo ding hi cih pen a tamzaw in ki-um hi mah leh tu laitaka leitung gam tuamtuam ah a kituak thu le late in ah piang taktak ahih manin ah in lau loh theih loh, kigin kholh loh theih loh thu le la ahih manin ah Ukraine le Russia buaina, Israel Gaza cihte, America le Iran cihte, leitung gam tuamtuam nisuah nitumna ah kido kikapna hangin ah mi nisim in ah a tul a sim in a sih a mannate pen a ngaihsun hi leng tu hun tu laitak dihdih in ah hih bang dan piang kei vak cih tawh a kilehbulh ahihna, a piang taktak ahihna a langkhat ah nuclear gal zong piang thei ding maw, piang thei lo ding maw ci-in ah a lunghiang tampi tak om a, ahi zongin ah a tamzaw i upmawhna bel kuaman nuclear thautang zang ngam kei inteh cih upna le ngaihsutna hi a, ahi zongin ah a kisap a, a kul a le nuclear gal kidona zong piang thei takpi ding hi cih pen nainganyi siamte in ah amau muhzia le amau kiginkholhna ahih manin ah in gennop tampi tawh tuni thuthang hih zah tawh khawlbawl in ah mailam ah ngap zahzah in ah leitung thuthang news tuamtuamte hong update le hong hanciam ding hi ing. Video a tawp dong nong etsak lungdam.